Мин семейнай олоҕум онно бу рэп хайдахта маннык бинге маннык кыйан сылдьыбаттар эбит. Тыл иччилээх диэби кудукта. Олох киһини үөрэтэр эбитим. Кыра айга тиийбитим, короче. Арахсыы чааһа бара турар. Музыкаҕын тохтот диэн. Киһи куттанар, хайда куттамаххын индилер. Сыыһа уолуна хаама дьыл курдук. Хасаҕалаах. Онну таһынан эмиэ олордоохпун. Туох шейдээҕий? Онтон аты маннык эриэм буолбута. Хааччах ыйар дьыл курдук. Барыта хахалыы бу биһиэн. Туораттан дьон көрөр эбит бу киһи туу бырахтар хайдах. Өлүттэн куттамакын диэн. Киһи барыта хэмиир барым. Гастрол чааһын күүскэ чусуйдаатыгы пыһаапата. Хайдаҕа эбитий? Үчүгэй. Отон биһи хамсаммыт бэйэбит киэнэ үчүгэй. Тойдаха, отон иннигэр гыннаха, короче. Биһиэхэ бэйэбит оннубутугар онно хайдахтаҕына. Атыннык атаммат эбит биһиэхэ. Онтон тохчеб курдук хим биир урут хайда эрэ били наһаа инник гастрол инчааһа били туохпатах этэ диэ. Аа, урут урут олох мөлтөх этэ дии чааһа. Ото биһиэхэ эрэ буолуо ол. Атыттарга холобур ити эрдэ хамнаһы дьутуолтарга үчүгэй буолуо. Ата биһи көлүөнэбитигэр истээччилэр биһиэр оннук диэн хуоҕата. Оннуттан Мин мин миэхэ хуоҕата. Көлүөнэ улаатан, хаҥа чувствуйдаатын чубу түөт үс сыл иһигэр. Көрөөччү чааһыгар холобура көрөөччүлэриҥ истээччи буолан буолла. Истээччи. Киинэ буолан көрөөччү. Истээччилэриҥ истээччилэргит элбэх баа эбиттээр игин диэби курдук улуус улуус аайы бардаххытына маннык обмен энергией диэби курдук баар буолар. Онно иһин би маннык туоххут сознанияҕа Хин бир хамсаабыта буо дии миигин бөх истэр киһи баар инди куду ититтигэр хайдах этэй маннык Бастакы туох диэ впечатление Били бастаан легенда турга барарбытыгар оннук баар этэ миэхэ. Мич диэн ол онтаар уола хамнаппыта дежурҕа. Миигин ыҥырбыта убай алпа ыныргар баҕа уонча команда буоламмыт илиҥэргэ баран Онно көрбүтүм таҥа дьабым бу. Онно үчүгэй этэ. Истэллэр эбит били ат иһиртэн атын иһиргэ кэлбикки курдук буолаабыт. Ну. Оннук эмиэ баар эбит үчүгэй Туох оннуттан били туох буолла ди Underground рэп инди па это буолла ди олох били онтон хагаланнаҕайаттан банниктан рэп диэби курдук та онна билигин холобура мин бэйэм көрөбүн эһиги хамсаныгытын манна били инники бэйэм рэп ааҕа сылдьыбыт буолан билигин биир ол тупактааҕы Notorious-тааҕы, 50 Cent-нааҕы көрөммүт улаатахпытча кинилэр кэнсиэрдииллэрин, хайыыларын, но оннук же тапталы, убаастабылы ылаҥҥыт, билигин уолаттар бэйэҕит кэнсиэрдии сылдьаргытыгар көрө-көрөбүн астынабын. Типа билигин мин били киинэ чааһыгар эмиэ красной дорожкалыыбын, премьералыыбын, оннук же чувстволар ылабын булла дии. Онтон эһиги рэп өттүгэр эмиэ холобура бэйэҕит көрөөччү сүгүтүн кытта ыпса үчүгэй баа сибээстээх хынчаргытыттан хадара били рэп индустрия инде чувстволар хадара мына хамсааһын баара үчүгэй баа хадара ол иһин маннык хамсаныыга кэлбиккит уонна маннык уровеньҥа хынчаргыт өссө даҕаны хайдан иһэ кыппылаа дьэ ол хадара миигин үөрдэр аҕай онон улахан убаастабыл ити түгэр гастрол на концерт чааһыгар үчүгэй дальше халкы хайдыыны диэби курдук күндү көрөөччүлэр бэҕэтиттэ өйдөөн кэлбиккит буолуо наконец-то олох биһиэхэ мин ол испэр бэйэбэр мечтайдыыр этим маахталыын подкастырбын онон бүгүн биһиэхэ маахта омоҕоччу Илья Семенов Семенов ыалдьыттыы кэллэ ытыс тыаһа күн доҕоттор Махтал, махтал. Ким билбэт буоллаҕына, кырдык бисиһинэрэхпин баҕарабын. Мин бэйэм версиябытынан онтон Маахта рыба диэн туох хадера туохтаах талааннаах чытахпына биллэн турар талааннаах. Ол гынан баран били маннык тыл өттүгэр маннык хоһуйуу өттүгэр шөй баай стиллээх маннык хин би талааннаах тибер диэбин хадыр маннык тылбына хараан истибэппин кини маахта ырыабын мин хөбүлээн истэбин уонна ким истэлик булааны истиҥ маахта ырыаба кэпсээн курдук хадыр маннык шөй баатык дьиҥ истиҥ иһирэх маннык аһаҕас Дьинэх рэп курдук хадара маннык улуста рэба дэрэбинэ рэба диэтэхпинэ өһүкэппэтим боло оннук курдук хадара маннык истиҥ. чугас соҕус рэп. Уонна маннык даже без пафоса диэххэ сөп буолуо. Хадара маннык минус бит булла, хаайан бистэ диэби курдук. Холобура, инники ырыаларыҥ по-любому оннуктар этэ буолла дебатта. Онон туох баҕайы тыллардаах. Холобура, били хаамай якутский Эминем эмиэ диэххэ сөп, күндалаттар. Били эн миигин диэн ырыам баабыта. Хаамайыттан попсова попсова барбытыры ага попсова барбытырын онно истэн баран хата бу киһи олох вообще жесткая ровно Эминем курдук тиэниэ курдук убайдар баар иһитинэрэтим ким истэлик буоллаҕына истиҥ онно буоллаҕына туох тылгын билиҥээҥил хөбүлүүбүн биле Баҕар тылгын сыыһа этиэм хэп. Кини эрэ баар, кини эрэ хаар, үктээн булбут сүрэххэр суолу диэн. Вот четко вот так. Үктээн булбут сүрэххэр суолу. Типа именно баккалаах, тохтаах, хадара манык шеба, үктээн булбут сүрэххэр суолу. Ти хантан даҕаны хохонтон ылбатах бэйэҥ хоһуйуҥ буолла. Дебатта. Инник курдук холобура шөбайы маннык саха тылынан оонньоон шөбатык тыл тыл оонньуута буолла. Аха, шөбатык хуруйар. Онон типа просто рэп маннык ааһан эрэр били киһигэ ааһан эрэ диэн оннук эми балапсто быһыытынан эмиэ юморной рэптара бааллар маахта кенере кэпсээннэр. Но онтон таһынан эмиэ чувственнай ырыалара наһаа элбэхтэр. Хэп, оны бу уступительнай тылым наһаа уһун. Осана мин эйиэхэ бэйэм бу убаастабылбын тиэрдэ олоробун, уонна бу кара чулар эмиэ өйдөөтүннэр диэн маннык контекстка киллэр олоробун. Уонна маахта буоллаҕына бу омоҕоччу диэн ааты эмиэ кэнники ди ылбытыҥ уонна соцсетька онлайн консерв оҥорааччын ди подписчиктаргар ити эмиэ хойдара Еще баайы бидде аҕыйахта киирэ сылдьыбытын онно хадара бэйэ хим биир ханаҕа турар курдук подачалаах баайытык биэрэр чуоча. Па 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 бэркэлии олорор онно хим биир бile энергиян чувствуйдуун. Амуги уол вкалывает диэн курдук чувствуется это. Вот онно буллаҕына ити ити соцсетькар буллаҕына элбэх баайы ырыалары таһаартаатын дьэ. Вот да. Элбэх баарыны таһаартаабытын онно буллаҕына хадара бile бэйэҥ олоххуттан түгэннэри семейнай даҕаны балаһыанньаҕын таптал чааһыгар оҕо уонна оннооҕор холобура свобода өттүгэр игин диэби курдук холобура киһи мээнэ эмиэ элбэх ырыаһыттар билигин итини таарыйбаттар буолаа дии эн буоллаҕына холобура чыннаахтыы рэп быһыытынан чыннаахтыы маннык хоһуйуу курдук запистаан таһааран оҥорон таһаараргын истэн бараммын сөхпүтүм уонна убаастаабытым. Вот. Күндү көрөөччүлэр оннук курдук ыалдьыттаах олоробут уонна та бүгүн үчүгэй баайытык кэпсэтиэхпиттэн эрэнэбин. Ире хоро. Онтон туох чэ хаһаби? Маннык хайдаай уопсай балаһыанньа? Билигин хэбилигин да. Хэбилигин осой балаһынньам туругум үчүгэй, олох көнө сылдьабын, көнө холго үктэнэ сылдьабын бэйэм. Хаҥа хардыыларын оҥортуу сылдьабын. Оннуттан барыта тэҥҥэ буолар диэн эрэллээхпин. Оннуттан кэпсээннэрим үксүн ааспыт туох буолбутун туһунан буолар. Инникибин тымтыктанан көрбөппүн. Буолар буоларын курдук баары баарынан. Хайдах устан иһэринэ. Типа обновление инди А, обновление тус тус олохпор. Ата репке хим бир көстөр, хим бир таххар. Холобур билигин уже матралааҕар ылырбын иин аччатабын, холобур. Ол мээнэ мээнэ иин ыллаабаппын, оҕолорум иин ылаатын эрэдилэр. Оны чугура харахпын айдым диэххэ чугура бу күннэргэ. Харахпын арыйан, арый уларыйан Ити киһим бир уларыйар кэмнээх буолар эбит. Эрдэ олох атын киһи дьуп курдукпун холобур, ханаабар. Сыыһа уонна хаама дьуп курдукпун. Халгыны туойа дьуп киһи курдукпун. Ол иһин сразу уларыйааттаҕына көрдөрүннүү миҥин чугас балыһаннаа диэн дьон. Ити бу даже бу тохсунньуга таһартаабыт ырыаларбын иһин даже истибэппин холобур. Даже ютубтан киирэ хоттортообутум. Урукку курдук индиан таһааран кааспытым. Онно хайдах ырыаны оҥороҕун даҕаны төһөн биир оннук же буолар эбит короче. Хайдах же бэйэҕин түстэнэҕин, билгэлэнэҕин эмиэ онтуга дьайар эбит. Холобур, ити олорбото олоҕу индиан ырыа баар Ити ырыа холобур мин туспанан буолбатах этэ холобур. Онтон тукой моруобун оннук же курдук бэйэҕэр буолбута. Хатыламмыта. Уксуулар элбэх короче. Типа энергияны оҥороҕун диэби курдук була. Бэйэҥ бэйэҕин оҥорооһоҕун була. Бэйэҥ аттыгар же. Билбэккэҕин диэбит кудукта. Тыл иччилээх диэбит кудукта. Тыл иччилээх. Сонно инне итэҕэйэбин, хахыл итэҕэллээхпин. Оннук олоробун. Тонна тус олоххо Усена бу ырыа мэһэйдээтим миэхэ рэп. Хайдах да маннык мин семейнай олоҕум онно бу рэп хайдах да маннык бииргэ маннык кыйан сылдьыбаттар эбит. Дьэн өйдөөбүтүм. Онтон бэйэтэ даҕаны куһаҕан да талларыы буолбута. Либо бу, либо биһиги диye. Хайдахтан аркама. Онно барбытым. Отун билигин наоборот таҥнары толкуйдуубун холобур билигин хаамай күндү дьонум миэхэ оҕолорум, кэргэним. Оны кэргэммин төннөрүөхпүн баҕарабын, билигин хаамай баҕарарым ол. Онно кини ол холобур барытын бырах диэтэҕинэ мин быраҕабын холобур. Түөртүн барытын тура диэхпин оннук уже бэлэмин Да. Бэлэмин дьон бите алыхпын хөп. А то эрдэ оннук бэриммэт этим бэйэм яабын көрдөрөн баһын киниэхэ. Атын билигин элбэҕи өйдөөтүм холобур. Сыагынан жыыппын дьиэ кэргэн аата дьиэ кэргэн ыал аата ыал. Мэниктээн бүтүөх ханаадам. Улахан киһи. Хас оҕолоох? Биэс биэс оҕолоохпун. Иккитэ бэйэтин оҕото үһэ миэнэ. Онно таһынан эмиэ оҕолордоохпун. Многодетный. Ол бұны эмиэ хибээстэһэбин, билсэбин. Икки оҕолун кытары билсэбин. Биир оҕолун кытары уопсайа аҕыс оҕолоохпун, онтон бэйэм киэннэ алта оҕолоохпун. Оо. Баһаам эбит Отон улааттылар, эрдэтээҥҥилэрим улааттылар. Олор биһин көрөбүн, хайбыта көрөбүн, көмөлөһөбүн кыратык. Хебэскэ барбын, хүтэ албаппын. Хааман илисмээн бараан хаспытах ката биир оҕобун кытары билсибэх хайдьым. Олох ыраах хоту бар. Хас буутун чубуку этин сыатын сиэдэр Этиңер уолуннар барахата. Но. Ты главное оҕо семья диэн өйдөөтүм. Олох киһини үөрэтэр эбитим баха. Вот. Анда чан типа Тургутуу буотун ааһаан короче лишний олоҕо түөрэн аһааны көрдөрө сатаабатаҕым иһин биэрэр эпкэ иһин биир көстүбүтэ. Аҕыйах таарбытым. Даҕаны пока туохта хамнаабакка турар. Алыгынарын ийэмин эрэнэбин. Наһаатар билигин да буолбатын. Кэлин даҕаны хойуттаҕына иһин биир кэтэһиэм. Онно оннук иһин мин биле күнүүлээһин иҥин баар бу дии. Ону уруккаттаан мин оннук туора иһин хаампат иһин верно иһин оҕуспун короче. Ол иһин өттүнэн кини долгуйуоҕун эп долгуйбат ол чааһыгар. Мен обычно куһаҕан дьарылыктар буолааччылар. Тойдорбун ийэ барытын тохтоппутум. Вот, онон куһаҕан ол индиан ырыалар бааллар десе. Хайын таххыбыттара. Үс чаастаах ырыаны таһаарбыт. Итини ырыалары билээбэппин холобур. А так ол иннинэ ол хаамистер ырыаларым этэ. Билигин холобур наоборот куһаҕан уол диэн буолбаха үчүгэй уол диэн ырыалары таар таартыырым был. Оттон типа искер оннук туруктаах. Аа, бэйэтэ даҕаны ол туох, били өр даҕаны сыымайдаан үс сылы быһа тухары, үс түөрт сылы быһа оннук табыллыба хаартахпыт семейный бит биһиэнэ. Ол ол мунньулуута барыта ол биир киэһэ биир күн таххыбыт өнүрүүн. Куһаан куһаан түмүктээх этэ, куһаан тохтоох этэ. Дьэ, ол кэннэ өйдөммүтүм. Кырайга тиийбитим, короче. Хаамай кырайга тиийээччибитим. Аны киһи кырайга тиийдэҕинэ алдьанан баран хоболуннаҕына үчүгэй эбит. Киһи оннук наада эбит сорох дьоҥҥо, кыайан өйдөммөт дьоҥҥо. Эбэтэр бэйэтин булбакка сылдьар киһи бэйэтин булар эбит. Онтон аты манна кэлиэм уһуота. Манна хамныыларын хамнаныам уһуота. Тотуу иин оҕотторун кэлим, тотуу иин оҕотторум уһуота. Урукку өйдө олар. Туохха да наайбап буолаҕын били манна биир кып-кыра хааччах ыйар дьыл курдук тугум иһин кыра баҕайы эбит. Алтыһар дьонум, сылдьар ырыым, толкуйдуур толкуйум иһин кыра баҕайы манна хаппахха сылдьар курдук. Теперь уже киэҥ. Да, толкуйдуум киэҥ. А оннук диэн эрэнэбин, бэйэбэр ону итэҕэйэбин, ону бэйэм бэйэбэр мотивация берэбин, ини уонна чугас дьоммун эмиэ уолаттарбын мотивация берэбин. Дьонум эмиэ аа мотивация ылаллар диэн. Үчүгэй. Бары поддержка ылаллар, бары бааллар. Ата билигин кэргин кэргин кытта чоҕо маннык кэпсэтии баар. Арахсыы чааһа бара турар. Суут буолуохтаах. Оннук ийэм буолбат ийэм Оттон буоллаҕына буолар Хин бир тулуйабын кынамар любой киһиэхэ любой киһиэхэ буолааммыт. Тугу эрэ тугу эрэ иитий Это тох именно музыкаҕын тохтот диэн тохтаах диэбит курдуктаах. Аа, фу, Антон, аа, Антон, Антон үксэ Антон буолар бу хин бир. Хин бир ол эмиэ баар этэ. Хин бир тохтохпун Ата хин дьиҥэ гастрол хаччы аҕалара буолуо дии. Хаччы аҕалара. Но Онон то барарбын кэлэрбин хэмэлээбэттэр хин бир бары кэлии туаанньа буолар хин бир. Эмиэ даҕаны үчүгэй, эмиэ даҕаны барыта тэҥҥэ буолуо онтон. Эмиэ даҕаны Ото ырыа баата хаара турар хин бир. Ырыа баара. Күн аайы да айыахпын эр. Холобур. Дорооболорун доҕоттор, эһитиҥтэр мин Айдын Ате, мин билигин бу Атмосфера строительнай компания кэлэн ыалдьыттыы турабын. Манна уолаттар киһи доруобуйатыгар буортута суох сип панеллэри, ону таһынан хаачыстыбыннай, эрэллээх дьиэлэри, гаражтары, үүтээннэри тутуутунан дьарыктаналлар. Атмосфера компания сүрүн барыстара буолар чэпчэки удамыр сыана, түргэн хаачыстыбынай тутуу уонна бэйэ оҥоһуу материала. Быйылгы тутуу сезонугар сайаапкалары хомуйаллар, сиһилии билсэр нүөмэргит хыбы бар, кыраатын доҕоттор эрийэн билсин. Плодотворный баатык хуруйаан буолаах ти. Ити ити холобура урутуркаттан инник ту беттер урутуркаттан инник. Холобура тахалар ботур диэн ырыаны үнүрүн Уопсай икки чаас иһигэр суруйан записьтаан таарбытым сразу. Икки чаас, чабалтара чаас иһин курдук. Час курдук чурдун бес минут суруйууга барбыта. Оны записка онно тухха барбыта. Сводка. Это мен онон наһаа кыһаллаатаабаппын. Это уже бля хатыр буоламмын үөрмүн Adobe Audition 1.5 туттар былыргы. Ну туохтан надо, главное еще этих запись надо. Запись гаратарба. Хат-хат эмиэ устаҕын. Үчүгэйин талан хааллаан баран аҕыйах эффект эбэн баран көннөрөн баран уура ытаара. Оны площадкаларга иһин химпеппин. Ол туох наатох. Монетизация чааһында. А, то есть, ингерас Яндекс музыка индин. Ырба була баһа. Тоох баккын индилер оны. Главное, дьон сидит бүттэ. Истер дьоннор дахмын ВКонтакте, Инстаграм. Он договор берер яна хатаабаппын ең кыйан баши. Хатаабаппын жо тутту берем тахпын кулам ба Инстаграм ери турur бит. Дивина барды бпын им болам бит. И так кийген тутту кия. Бпын им болам бит. Хиннан хиннан хайы. Карскайн түспеппин кыйан. Вообще мон телефон инденге вообще туа туа телефон олен крутой телефон айфон ин баппын жестко хүдеребин хайыбын алжатабын. Телефону били гостоллар тапына даже бараттыр мандык алан берилер. Эме махта эме телефон калар. Жестко гангстер кийген дейин. Баратым мандык тутажылы брат. Сон хайда Телефон телефон курдук. Алло, алло дейт бар, WhatsApp бар. WhatsApp жайым бар. Хайдаркы жаабыт курдук ханан боллааны. Хайда онну урут хинне азар дейм бар, бин атыгын дейм бар. Урут ВКонтакте же болду ади. ВКонтакте. ВКонтакте мен жеки дахмын жебер ки бикурду ханан же. Карскайны япын хәби. Инстаграм кин била. Инстаграм мин уже били хүдер кемер бит. Уже били хәп ай кайым. Хайыр. Думаю, Аллах популярный был бутылат. Очо те именно текст түргүм аты хурулар дигинде чона. Текст, текст, главное, бли минус истехпин надо, кайда минус. Минус истебин, он бу минуска хайдах тема барсан харазы уруйдуун төбөбөр. Оны төбөбөр харазы истебин, оны мандык. Хагылны табарда уруйдур курдук эми. Эбетерен кийин ага бери хайдах кайыргы манны болуктаах төбөгөр оңорон көргөн. Онтон воплотигин аган бытта. Типа атын кирени көрөбүн, шөй басыңаны көрөм, онтон дохновис кынан барам. Дохновис кынан барам. Мен холор бэм бэп дохновис кынан. Оңордум, оңордум, оңордум. Хоруйдум, хоруйдум, хоруйдум. Онно ол хоруян барам. Ол ырыттан өссө атын өссө шерин оңорук маарын көрөбүн. Онну утуйбакка дальше бара туран холор. Касты да күнү утуйбакпын. Үстүн күн утуйуокпун эбин. Анан оннук буолан хааллаха киһи утуйбатаҕына били состояние тиктибэ буолар. Чараас эгиэнэн хаалар курдуккун. Этим чара арыллан хаалар курдук бухтамыр тоҥо сылдьар буолаалаҕын. Тыл игин жестко киирэр. Тугу баар хоһуйуоххун. Эмиэ да дии-дигин холобур утуйаары эмиэ да дии туран хуруйа записьтан эмнем хим бир киирэ турар. Вот уже исте олорор курдук били будущее уже маннык тыыһы турар курдук тылларын иин билэҕин рифмаларга не бир рифмаларда бу аҕыйах күндэ токуйдаабакка олорор тылыҥ этиҥин киирэн хаалар хантан мин токуйдаабатахпын хантан по-любому туора баар. Так, это ким, бу кеме ойуннаан эрэр индилер ол. Так. Ото баба. Баары касиба. Баар кэпси хайдахын мин олоҕум миэхэ оннук киирэр. Кэпсиигинэн өйдөтөххүнэ хуруйаҕын бу прям. Аны эһэм эһэм алгысчыт оһоҕойдьу деген бар. Ийэм аҕата үйэни тухары кулуп көрүлээбит, онно республика үрдүнэн кыстыл бастыҥ миэстэлээх оһоҕойдьыт, алгысчыт, билигин алгыс этэр ыһыах аайы урутурукаттан. Кини эмиэ холобура туруктаах бэйэтэ. Память эҥин ынырык, ол былыргыны жаан олорон кэпсиэн сөп. Онно алгыһын эмиэ бэйэтэ этэр эбит фристайлаан. Бэйэтэ киирэр. Үөрэттибэт, үөрэттибэт, өйтөн бэйэтэ этэр. Уотун ньиэр олорон. Ону ол иһин мин эмиэ колоҕо кырыйдахпына алгысчыт буоларым буолуо дьааны ыһыахтара арыйар ыһар этэҥҥэ тиийдэх. Дьон настроендаахпын. Ыһыах арыйааччы тойдохха утум халҕааччы, дьэ хахалыы итэҕэли халгы хаҥатааччы, тиэрдээччи. Бу биһи көлүөнэбит улааттаҕына дьаҕастар бардахтарына биһэр аҕалахпыт чохолор. Оны ыһыахтарга, оннуктарга, оннуктарга эн бир киһи наада ыһыах арыйааччы. Ол туй ол ким эрэ кэлэн химиялаан сенсорынан телефон көрөн олорон ааҕар духа йылды эбитер. Аудиозапись буолар да. Оннук буолбат дьиҥнээх биир эмэ киһи баар буолуохтаах. Де. Миссия диye курдук да. Миссия курдук. Айылҕа бэйбитин. Олататтан генетически. Генетически ахин бир эбиттен береллер. Уонна икки тохтаахпын дьыбанна тыллаахпын. Били бэлэс бар битте оннук. Онтуган били мен мурчу курдук били манна. Таҥалай дигин быты да? Бэлэс. Били манна аа кыннах аа кыннар еген десилер быты бырасты. Оны били манна ыйана хаджар бар быты. А онтуган били Таҥалай диибит. Э таҥалай диибит. Онтуган били мурчу курдук манна курдук икки. Э да. Оннук ийэбэр бар, биир эдьиийбэр бар, оны эһэбэр бар. Ол эһэбэр бар. Дьиҥэ медицинскайынан ким эрэ диэн аттаабыт көрбүтүм. Только обычный ол тохтотуга суох. Тохтотугу билбэт Тохтотугу билбэт эбит. Бонуһу суох дии. Бонуһу оннук дьоннор бааллар эбит. А так ол иһин бир бэлиэлээх бэлиэлээх яны. Де. Онно кыыс оҕолорбор бэриллэр кыыс кыыс бар бар кыра кыыс бар. Кыра кыыс иккилээх. Ата атын атын кыыс Ол билбэппин. Оннук Онтон да кадара биле сахалыы тыллары үчүгэй баатык хаҥартылыгын дии кинигэ кинигэ ааҕыытын өттүгэр сахалы сахалыы кинигэлэртэн Оту чэһинэ оскуолаҕа оччо куһаамай үөрэммитим хаамай куһааннык үөрэммитим. Эгиэмин хаамай куһааннык мин туттарбытым класспыттан. Тойдоха мин эрдэ баа киирбитим. Десакка дьуаккам алтабар оскуолаҕа биэрээспиттэрэ уонна төрдүс кылааһы көтөммүн үһүстэн бэһискэ үөрэммитим араас икки кылаас холбоон. Иннигэнэн тоҕуһаннарга да үөрэммитим. Тоҕуон икки. Эн тоҕуон икки. Мин эмиэ тоҕуон икки. Уонна респект. Икки сыл чоҕуна аҕа дьоннорго үөрэммитим дии. Аха, уонна икки тыһыынча аҕыска бүтэрбитим оскуола. Уон сыл үөрэммитим. Тоҕуон аҕыска киирэбин, онно икки тыһыынча аҕыска бүтэрэбин. Жестко инниге бабыкым это. Тоҕон икки төрөмө тоҕон аҕыска уже оскуола киирэн десакада жибахабын. Ол немээллер. Тоҕон ныккаммыттар эбит олор бэппин. Ача типа морально да ыарахан бу Морально да ыарахан. Аха, аха, морально да ыарахан оны бил оҕо эми оннук киирэрэ куһаҕан эби холобурун. Мен ону холобур бэйэм оҕобун холобурун биэрбэппин. Оҕо диэни билбэкки диэни оннук химэн кэһэрми ыарахан. Ол эми онтон же баттанан чахчы тоҕох кэмнэрэ да оскуола кэмнэрэ. Оскуола аһан кинигэ аахпат этим диигин Оттон химиялаан это барыта. Химиялаан, химиялаан онтон чэ улаатан баран, улаатан баран чэһин аҕар буолбутум чэ онно даҕаны уот бардаҕына диye курдук. Ты били оценкалары диye курдук Оскуола аһан табыштан баабытта. Онтон арый улаатан баран хин аҕар буолбутум хаһыат чэ аар тайҕа диэн бар дьэ. Ине билэн аҕабын. Аар тарҕай Тайҕа диэн киким? Хаһыат баар. Аар тайҕа онно бултар кэпсэнэр. Аа, да, да, да. Ону аҕааччыбын, онно библиотекамия дьоммун библиотекамия туохтаахпын маннык историялаахпын хас кинигэ улассыбытым онно хылга бэһээт кинигэ улассан аҕааччыбын Манчаары баһылайаахпытым Ким ханыбытын ким хапыран тайылап келин ду эбэтэр ким эрэ киэнин аахпытым маннык халыҥ баҕайы хас да версиялаах этэ исигэр онно киэн аахпытым эти Далан кинигэлэрин аахпытым, Кэриэн ымыйаны аахпытым. Чэ, оннук кыралаан аҕыйах кинигэ баар. Только умнаан, билигин билигин кээн өйдөбөппүн оны тугу тугу аахпыппын. Умнам. Кэлин ымыйа диэн биле түбэл түбэлтэлэр. Бу хотордаата ами ааҕа Күнне кинигэтин аахпытым жесткая это күнне кинигет. Күнне? Күнне Кардашевская кинигэ. Жесткая кинигет оны. Оны ааҕан бараммын кыдьыкты уоттаах утуйар буолан дьыбыт эмиэ. Үс хас күн киһиэтин саарыллаалар өттө бэйэн хайдалынар гытта. Ача так оннук особо били тылгын байытаары игин диэби курдук хайаабаккын дьэ. Оны главное хорох дьон били хакылы кэйэн ахпат ааҕан баран өйдөөбөттөр игин дьэ олор. Онтон мин холобура өйдүүм билбэт да тылбын холобура өйдүүбүн холобура ааларым. Примерно диэн. Примерно маннык эбит примерно. Оны уһулуйар кэммэр эми бэйэтэ киирэр хол билбэт же тылларым. Холобур кэлин билэбин. Примерно хэп болу диэн боһуруйаабын. Үксүн билэр тылларбын туттубун, билбэт тылларбын туттаатаабын. Дьиҥ хаалла жестко туох байбы өссө өссө ынырык байбы биһи диэн химиялаан бэҕэһээҥҥи бэтинээскилэр хаҥалаһа дьыбаппы дьиҥэ дьиҥнээхтии хасыһар киһи холобур хаха тылын өлбүт дьон тыла кытта баар холобур өлбүт дьону кытары кытта көстүөххэ алараҥҥа хаҥалаһа дьону кытары олохоннук тыллар эмиэ бааллар диэбиттэрэ эһэм. Өссө тохсен баар дэ диэбиттэрэ саха тыла именно туга хоох проводнига хоох быһа айыыларга таххар тыл диэн уоссайынан именно саха тыла оннук быһаччы таххар диэн то есть атын омуктар били священник нөҥүө игин буоллаҕына саха тыла именно били алгыс этэн хайаан быһа таххан хэптиэбит курдук эмиэ баар холобур оннук кэтэҕэ эмиэ баар уонна биһи уот иччилээхпит холобур биһи омуктар хахалар Ити мен ырык күүстээх күүс холобур атын омуктар холобур уот иччилэрэ суох. Уот иччи диэн хаамый күүстээх отун бастыҥнарга турар. Уот нөҥүө. Уот дьиҥэ олох туох буолла дии. База буолла дии. Уот уоттанан били асастанан киһи буолан уоккун умнумуоххун наада махтана сылдьан диэбит курдук. Оннук курдук. Күн доҕоттор, мин махтаныахпын баҕарабын биһиги табаарыстарбытыгар сервис кофе Хайдаҕай? Үчүгэй аа. Бүтэрээсим Бүтэрээсим аа. Манна туох баар чай бар да? Не өттүк чай. Да. Ихи. Иһэн бар. Аха, бу сервис кофе 203-ге баалар, уонна бу Ажанакидзе баалар. Онон күн доҕоттор сыдьаарын, таарыйан ааһаарын табаастарбытыгар шөй баайы кофе оҥороллор, оннуттан бээлэрин заведениеларын иһэ эмиэ маннык стильнэй баҕайы, атмосфернай баҕайы, онон күн доҕоттор сервис кофе сыдьаарын Улахан махтал. Вот. Марын ийэм курукка киирэ сылдьыбыта. Это бар манна. Онно ол бүгүн киэһэ съемкалыы бардым диибин буллаады. Ону кимий диэтэ. Ону махта диэтэҕим де. Махта диэн сахалыы тыл бар да диэбитэ. Кылгастык кэпсээлэ мин эмиэ билбэппин холобур. Мин санаабар суох. Бэйэм айбыт тылым. Ити туох оҕус тылы куйдаатаабытым. Туматтыы, тоҥустуу, дьиргинэйдии. Мин санаабар туматтыы диэн аныыбын. Маахта диэн тыл. Үчүгэй тыл. Уол оҕото диэн эбэтэр ким да курдук буолбатах диэн. Чугасынан ким да курдук буолбатах диэн. Диэн бээн Ким да курдук буолбатах. Хахалыы даҕаны омуктуу да буолбатах. Омуктуу ин ким эрэ ким эрэ 25 ким эрэ экшн ин диэн буолбатах. Хахалыы. Хахалыы. Эмиэ да хахалыы буолбатах туора. Дьоннук биллибэт маннык ураты булуох Э, хахалыы буолбатах буолла эмиэ. Маннык буолбатах, туохтуу буолбатах. Ким да билбэтин курдук туох курдук хааллын диэммин. Тэпкэ тукуйдаабыппын хата. 2 9-ка тукуйдаабытым ити. Маахта дьон ааты биирдэ истиэххэ наада диэбит курдук дьэ. Аа, тонна. Google-га ген маахта етек хаотох минер бар бу. А так бар эбит. Ото бар булу ол махта диэни ити мамыктаны хорогор маахта диэн киһи өрүөр эбит. Махта дииллэр махта. Обобой. Хоту. Ийэм эмиэ бастан Махта да диэбитэ. Ону хоох маахта диэтэҕим дьэ. Вот маахта диэн тыл хоох диэбит курдук. Табалары туталбыа баар эбит. Ону махта дииллэр, маамыкта дииллэр. Оны ханнык эрэ кинигэ эмиэ баар үһү. Хаана биир кырдьаҕас эппит, ону ханнык кинигэни эппэтэх гынан бар. Түбэспэтэх. Очо ити бүтэй бүлүүнү тулайах оҕону аахпытын. Оох, итини ааҕарыкпын. Очоҕону Кэпсээнинэн эрэ бүтэбин. туматтаа дигин дьирикинэйдээ дигин диэҥин ити хантан тохтаатын. Это эмиэ ол далан киниттэн даҕаны ону таһынан ааспыт үһүйээннэртэн даҕаны эмиэ. Оҕордохпиттэн билэбин. Бары кэпсэтэллэр. Ти инньэ буолбут түбэлтэлэр буолуо. Күөллэрбит эбэлэрбит иһин бары тоҥустуу туматтыы ата. Э, баннык буолла. Просто буоламмат чуть-чуть. Не в контексте. Хахалар, аа, эти уран-хайдар кэлэхтэринилэриттэн. Историяны оннук билэбин. Оттон дириҥэтэн. Тулайах оҕону ааҕыаххын наада эбит. Ааҕыахпын наада. Шөй баайа, маннык туох баатык киирэр. Шөй баатык киирэр. Киинэ курдук. Киинэ курдук. Сериал курдук кадера. Ханы бу күн мына пока хүраган жижу. Оннуга биремете кели уйу курда. Биремете кели. Биремепин. Ага, ага, муну тиим. Ну, Браворун эһини кытта Сантехпро маҕаһыын сезон хаҕаммытынан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна маҕаһыыммытыгар ыҥырабыт. Биһиэхэ инженернай сантехника сыһыаннаах барыта баар. Уонна то дачный сезон хаҕаламмытыгар хаамай наадалаах биһиэхэ ПНД турбалар, водопровод турбата. Өскөтүн отопление тардаргытын ыарырҕатар буоллаххытына биһи бэйэбит расчеттаан биэрэбит. Онно кэллэххитинэ биһи сүбэлиибит до мелочей. Монтаж, доставка Доусов. Эн тылы кытта үлэлиир киһи буолаан да бу холобура биһиттэн наһаа эмиэ да оҕолор буолбатахпыт отуттан тахалаах дьоммут хинтан тугуммит удамаҕалатар дьон буолуохтаахпыт хэп ону саха тылын туох чаһанаатын уоссайынан хаддараһын биир тылы кытта үлэлиир киһи уоссайынан туох чаһанааты саха тыла бу уоссайынан биһи сахалар хайдах дьоммутуй дуу хайдаҕый дуу уоссайынан ити өттүгэр саха диэн тылга тугу буллун тугу бэлиэтии көрдүн Саха тылыгар дии. Усан саха диэн тылга. Саха диэн тылга да. Дии эбэтэр тылыгар даҕаны барахана. Усан ити диэки то баҕар шөй баа токуйдар баалар ула. Эбэтэр боппуруостар да. Оттон саха тыла куттала диэн аҕыйах үс ылынан ким да сахалыы хараммат буолаалы диэн куттал баар. Реально. Билиҥҥи оҕолор бары телефон, маннык нуччалыы аҥараллар, чугураталлар. Сахал тылын саха эрэ хайда турар буоллаҕына, биһиги оҕолору эстибэт дьылҕалаах буоллахпытына, саха тылын оскуолаларга үөрэтэ тураллара, үөрэтэ тураллара наада. Элбэх. Оннук толкуй баар. А так оттон бары билэбит саха тыла хантан үөскээбитин хайдах эбит бары билбэппит да буоллар им бир хаҕалыы аҥарар дьонунтан интэриэһиргээн көрбүт буолуохтаахтар бу мин эмиэ мин мити чааһын эмиэ холобур хайыһатаабытаҕым интэриэһиргэһатаабытаҕым то уже билэбим элбэх баҕайы вариант баар дии холобур хаҕалар эмиэ хайдах харбиттара мин чопчута иннигэннэ биллибэппит эн тылы кытта үлэлиир киһи буолаан да бу холобура биһиттэн наһаа эмиэ да оҕолор буолбатахпыт отуттан тахалаах дьоммут хинтан тугуммит удамаҕалатар дьон буолуохтаахпыт хэп саха тылын туох чаһанаатын уоссайынан хаддараһын биир тылы кытта үлэлиир киһи уоссайынан туох чаһанааты саха тыла бу уоссайынан биһи сахалар хайдах дьоммутуй дуу хайдаҕый дуу уоссайынан ити өттүгэр саха диэн тылга тугу буллун тугу бэлиэтии көрдүн Саха тылыгар дии. Усан саха диэн тылга. Саха диэн тылга да. Дии эбэтэр тылыгар даҕаны барахана. Усан ити диэки баҕар шөй баа токуйдар баалар ула. Эбэтэр боппуруостар да. Оттон саха тыла куттала диэн аҕыйах үс ылынан ким да сахалыы хараммат буолаалы диэн куттал баар. Реально. Билиҥҥи оҕолор бары телефон, маннык нуччалыы аҥараллар, чугураталлар. Сахал тылын саха эрэ хайда турар буоллаҕына, биһиги оҕолору эстибэт дьылҕалаах буоллахпытына, саха тылын оскуолаларга үөрэтэ тураллара, үөрэтэ тураллара наада. Элбэх. Оннук толкуй баар. А так оттон бары билэбит саха тыла хантан үөскээбитин хайдах эбит бары билбэппит да буоллар им бир хаҕалыы аҥарар дьонунтан интэриэһиргээн көрбүт буолуохтаахтар бу мин эмиэ мин мити чааһын эмиэ холобур хайыһатаабытаҕым интэриэһиргэһатаабытаҕым то уже билэбим элбэх баҕайы вариант баар дии холобур сахалар эмиэ хайдах харбиттара мин чопчута иннигэннэ биллибэппит тугу тугу холобур хабан каачпыттара биллибэп ол аҕанаҕа дьон үөрэппитинэн хаабыл дьон. Дьон тугу информация хайда бара турар. Баар ол атын буолуо. Баар глобальный ааманнык буолуо. Онон баара баар курдук олорон иһэп. Текст хуруйаҕан бата бу ис туругун бар. Онон маннык хуруйаҕын. Оны ол хуруйаргар маннык хаха маннык тыл бу шөбаты бу тыл шөбатык маннык тириэртэ ди бу предложение бу этии ду хаддара сахалыы баайтык эттим бу хаддара маннык саха саха тыла буолан маннык тыллары эттим диэ курдук туора маннык моменнар баалар да Аха, оннук холобур бу хуруйа олоробун дии. Ырыа хуруй хаҥалаан хаҥалаан истим онтон иккис этиим холобур уохалыы буолан хаалыа дии. Тугара оччоҕуна мин ол онно тэҥнээммин барытын уһаҕалыгына холобур. Онно сыыс тыла диэн ох. Хыыс тыла уһаҕырыгына чисто хаҕалыы оҥорук маара булаппын онно хуруйабын. Оннук халгыннаах, оннук настырыанньалаах, оннук оннук оҥоһуулаах хуруйабын хуруйабын. А так ол били хыыс тылларда тимээн эмээн же туох арыылары Андрейин оҕус арыылары оннук же хуруйабын. Отон хайдах бастарынан. Тимадралаах иннаа инаралар бааллар тайжа. Бааллара хайда хайда Кэмигэр кэмигэр дьиҥэ ону улахан аҥарын хөбүлээбэппин ээ олох. Чэһин олох олох хөбүлээбэппин. Туугунаарыбын маны таарбытым эбит олор тоҕо эбэтэр атыннык оҥоруохтаах этим диэн толкуйда киирэллэр. Та бириэмэтигэр үчүгэй бу онно ити Ити билигин ыллыы сылдьар ырыаларбын ол истибэппин холобур. Олох истибэппин холобур. Ол хаһан эрэ хаҥа таһааран ба истибитим буолла биир-икки сыл буолла. Дьон эрэ истэр буолан ыллаа дииллэр ити хортуска иһигиндаагин диэн холобур олох вообще истибэппин холобур. Туох баҕайы хайдара. Ити били киһи таһыма бээтим үрдээх эмэ эми киинэ оҥорооччу буолар киһи буолтун оҥороон оҥороон ону били планкаҥ бэйэм бэҕэр үрдэтэн үрдэтэн иһэҕин холобур. Оҥороон иһиэххэ наада. Ону бастакы оҥоһулар аата бастакы оҥоһулар. Оннук бу. Биир гынан баран ахтан үчүгэй хайатыкка оригиналга иһин тиийбэт буоларбын. Оннук ба. Иккистээн оҥорор гыннахха. Оригиналга иһин тиийбэт. Хим бир ол баар буолаҥҥын эн билиҥҥи Но ол баар буолан баарбын. Наоборот махтанан дьаханан. Но Ориен хата тэҥҥэ тоһоро хойру бэбитерлар бин хоттурбутум ди. Хоттуртубун. Инстаграм буоллун, ВКонтакте буоллун. Бастакы тылыгыттан хаамы хайбыт били туох булу да маннык более андеграунд били кинеде радиоактивный туох ченете били ким Роскосмос Роскосмос А ол ырыа айданна ырыа бар экен. Аха вообще чокой ырыа битегер бэм үппин деннай да Аха ол кэсээнэ кэсээнэн бертелеттер Кини курдук. Аха бертелеттер үөһэ көтөллөр инди. Дьиҥиннэ сөбөтлө диин тыһын киллэрэн бириктээ Кырдык туохтаан дия. Ыксааммын айча таараш бисим арас. Эффекторда. Эме турган байдың олбудум итине. Неделя ай тахарар этим Оннук бэҕэ тохтаах этиннэ тахаратаахпын дьэн. Я просто биликале калабин Ира быдым итинен холор. Күн айы барамын аны клубтан туолабын күлүс. Олсалсам имя аласалар холор. Тин аппаратура записында ноутбукка компьютерга көңүллэр тахата. Таргалаабаппын игин. Оны ырыа оҥоробун билэллэр да поддержкалыыллар да кулу билэһиттэргэр махтал. Гена диэн баарын, ол Геннадий ол хаамыһа бүдүрүрэ ол билигин. Ол ырыам бырахаар эрэ, бырахабын. Оны уолаттар онтуматтан кэтэллэр бу. Үлэ чааһыгар онтуматтан. Аа, били ырыаҕа бар Геннадий диилэр. Үчүгэй ырыа. Именно итини алҕас таханг кэлбитэ дигинде именно маннык кэпсээн болохтаах индия курдук маннык настроение хоҕа де. Маннык олох били маннык куплеттерынан хоруй олорон дии. Басту куплет пахагылы олорон эми били этерим курдук бу кэннэ ханнык строка кэлэрин эми билбэтин бэйэтэ киирэр туккуйдууларан утары. Үшөппөт бэйэт киирэр а үшөп бэйдил. Либо оннук аһара идея оҥорор мэйиҥ аһара хайдыбыт төһөтөр бэйэтэ киирэр туочугар. В моменте кутуллан иһэр диигин. Турукка киирэн. Бастакы куплет, иккис куплекка туох буоларын билбэх олорон холобур. Иккис куплекка ньөрүй олорон. Уонна бэйэҥ жонду күлэ жолороҕун, бэйэҥ жастынан олороҕун, онтон ол хоруйаргыттан пың-пың. Уонна хуруйан бүтэн баран холобур. Дьэ маны маннык записьны уже били истэ олороҕун. Маны маннык запись тахтап ону куттала диэн ол истибитин курдук оҥоруом да диэн. Записка атын буолар. Онтон оҥорон бардахпына, ээ, бааччы үчүккэй ол истибиппин аары сүчүккөйдөн оҥоро эһэбин. Эти үчүнаан оҥорор бөлөм оннугуты. Бааччы маннык олоробун баанньык өссө маннык таххан бараары олорбутум. Ону ютубка маннык минустар кэлэ турбуттар, минус кэлэ турбут. Туҥ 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 туҥ. Телефома хаалар биир куплет уруйбут киһи дием. Олом хуруйаастым. Үчүгэй бадык так хаалла барыта. Ол туор үчүгэй бадык таҕыста сүбит табах киһи припев так хаалла. Онтон остуолба бардым. Уһуктааллым. Дьиэлэр олордум. Ханнык ырыаны оҥорон буоларбытым. Иккис куплеппын суруйдум, үһүспүн суруйдум, онтон эжэп буоласын кэлиэм дьаммын туран иһэммин. Эч баччы киирбити сатаарайха дьаммар. Төрдүү уруйдум, бэсиһи уруйдум, алтыһы уруйдум, тэттистэри гынан ба эчэ баһадын, хаун буолаадын, хайдам урубун диэн проблема буолааллы короче. Алты куплеты көрө олоробун. Хайда запись түгэн диэн буолла, проблема буолаанна. Ассыныгар өссө биир эдьиий кэлиэхтээх, эмиэ тугу ырыан отторбут. Ота битиэр кэпсээбитим. Чучунаа диэн ырыаны уруйдум. Гынан баран хайдах запись тырым эбит олар. Хатанар ду хатаммата дугун диэбит. Хатаныаҕа диэбит. Онто кини бараатын кытары записьтаабытым. Тум-тум-тум. Онно чэ иккин күн мачайдаммытым. Записьтаан бараммын бир холобохоттора эбит. Записьтыыбын записьтыыбын онно истэн көрдөхпүн бастыы куплетым мөлтөх ыйым буолатын. Блин, хаҥаттан хото-хотобун иин кынным тугу эптиимин. Икки күнү бу суоткалаатым, хаамай оннук суоткалаабытым ол ырыа. Бүтэһиккэ. Онтон Эламын угаспитим онтон ол кэлэн барбыт истибит этэ. Респектээбитэ. Библиотекайын үлүүр. Библиотекарь. Чөкөйдө. Мин истэн бараммын соһуйбутум. Отметка ду ким эрэ ыыппыта. Да. Табаарыһым, ханнык да табаарыһым ыыппыта. Онно убаһата индиокуд, ай, индиокуду махта, нифига, респект диэбит. Убаһатын русского билме хайын. Таккыбытын эрдэ билэбин. Оны киһи барыта убаһата буолата диим уааммын дьултан. Туох киһини себит олду көрүккэ баар диэн диэммин бидде. Оннук куһаҕан качествоға хашайдаатым. Ол башы били тэрилкэ чачаңдаҕын хайылыктаахпыт. Онон тэрилкэлээхпит интернет хаба. Онон хашайдаатым. Три джипы да туохту короче. Онно көрдүм. Онно жестко көрдүм оны. Биирдэ көрдүм, онно хаста да көрдүм дьону. Ба, оны убаһата буолааллым короче. Убаһата көрбүкүт да. Маар иккис чааһын эмиэ көрөөстүм короче. Па, ол бэккэ биле маннык атын баҕайыта эмиэ. Атын бай стилляҕытай. Бытовой. Ага, бытовой, туох баарынан, короче. Хайдар знакомай баҕайы хайдара. Миэн эмиэ холобур туох баарынан холобур. Баара баарына мааты маат курдук ону холобур истэн баран э көрөн баран үөрбүтүм холобур. Киинэҕэ кытта маатырыллар. Мин эмиэ маатырылыы дьоммун ба ырыаҕа. Куһаҕан тылынан киинэ эмиэ баарына. Бааллар эбит короче бэйэм курдук дьоннор. Мин эмиэ кыратык да эфирбин бу. Ону үөрбүтүм. Киинэ тахыбыт. Ну, рано или поздно бессиэхтээтибит. Бессиэхтээтибит. Наразы бидин явно бессиэриппин. Онтон үһүс чааһыгар примерно тоҕо эмит хоһуйуулар тахсыах кудуктар да били пока маннык туохту. Отон эйинге тәһәжүм. Мен хотя бы хайырың болur. Киинэ ол үһүс чаан хырдыатарың болur. Тук маннык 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 эйин диэн очон примерно бассоргана. Эмиэ маннык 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 хоруйа Ити хоруйахан баас түрген ол иһин били кыһаллыбакка дьон. Хорго дьон били хыла-хылынан иин кэрдэр. Да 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 да. Былаандар мен онтон иин кыһаллыбаппын холобур. Эрэнэбин холобур. Таххыга диэм. Оннук эбит. Кэпсээҥинэн иһиттэххинэ оннук эбит. Изи бит. Долгуйуох Рэп Онтон ити ити маарын чучунааны хайыгыр алта куплет сылы тахан кэлбитэ. Дете куплет не было, да? Куплет. Ага. Куплеткар хас строканы киллэрэҕиний? 16 строка, бир куплет стандарт. Классика. Ага, классика. Классика. Онтон хаамай мин холун хааннык жесткий фанат буолбатахпын. Хаамай уһун ырыан. Хаамай уһун ырыа билбэппин, ата бу бүтэһик ырыам холобур ити Сахалар боотурдар диэн чордун строка диэн аахпытым. Биир куплет. Чордун строканы уруйбутум, онно онно уже минуспун быһаммын туруорбутум. Ити холо чаас аҥаарынан уруйбутум. Ити ону бэйэм тохтообутум эмиэ. А так ол ньиэрэмэ бааллара буолуо. Хасты чэ мен примерно оннук курдук буолуо. Биир куплекка төтөлөн строка деген или онна осая хас куплет? Онна припев төрт строка, икки тахаталанар. Чурдан строка. Оннук буолар. Бэйэҥ хайдах баҕарбыккынан били уһатан биэрэҕин биткин. Оннук ба. Ону төһөнү баар уруйуоххун. Ону онтон хадара ханнык арыган бу саҥа таххыбыт ырыаларгыттан аатын өйдөөбөппүн. Онно ити как раз чучунаа быһылаах. Хадара өссө истиэххэ курдук этэ. То есть били. Конкретно кэпсээн да баран хөп бохолаах айыга. Типа элбэх темалары таарыйан бара туруоххун хөп. Ну, ну Типа истиэххэ хөп эйигин диэн туора интэриэһинэй тугу мүтэ баҕар хаһан эмит оннук уһун туох таххыа дии. Атын ба. Айымньы таххыа дии. Но. Бассар ди. Таххыана ба. Чушна два таххыана. Айкы. Чушна два мелта капулетта. Эми жесткой ост, эми жону хабан хаян, биллер жону. Чете фишката не этер дианы. Но, тоха Биллер жону. Актуалочка. Актуалочка. Биллер жону хабагын, ол жону хим истерп. Оны таһаарар дьон таһаарар, хөбүдүр киһи хөбүдүр буолуохтаах, айдарар киһи айдарар. Эмиэ да оннуга хайыахпын баҕарбаппын кими даҕаны. Таарыйыахпын тыытыахпын баҕарбаппын. Оттон биллэн турар Эминем олох влияниета дьайыыта элбэх. Бу диэ? Это эми кини мен нуппатта холобур. Туохтара мен быһааппыт. Дьону интаарыйарбыт. Таарыйталыт. Кинер болоду бары холобур. Онтон именно ити эн миигин диэн ырыаҕа явно даже были бэк вокалын куолаһын иин били именно кини киэнэ батта де. Эминемская ус ырыа эппинение барамын. Аны ол проблемада онну холобур текст суруйан бараммын жыбы битка хайда хаайабын ким курдук хаайабын эмиэн курдук хаайабын Snoop Dogg курдук хаайабын 50 Cent курдук хаайабын АК-47 курдук хаайабын Гуф курдук хаайабын холобур оннук хатыгыр эппин курдук хатыгын тутайм хатыгыр булааппын быһааран быһааран бараммын быһаарсабын иин кыратык бэйэм бэйэбин кытары хайда хаайабын иман эбэтэ хуруй олороммун сразу хайым э маны манныга ааҕар эппин холобур манныга ааҕабын гуф киэнэ холобур атын хоһоонноро туттар строкалара хим атын болар оннук эми туохтар киирэллэр кэлин түттү туох строкалаах атын баай болар ханнар истерге Барда икки болбат. Типа чоҕоно А, я техническая өттө оруоллаах короче. Экспериментальный диye Экспериментальный. Буолан да хабы Менен курдаах маар була менен курдаах. Куоспуна сырыкылаан битти бэл таххаалым. Тин майгынныр болар да майгынныр. Онтон айдатым ити чаахан. Тоҕута суор Суор. Суору бэҕэр холобура татымнай курдук ыллын. Уже де ити суору кытта туох ситимниирий дуу, хайдаҕай дуу? Суор кытары туох ситимниирий? Оҕурдахпыттан Оҕурдахпыттан айыргыбын ыппаппын диэн оҕурдахпыттан айыргыбын аһатабын ийэм да аһатар куруук мин эмиэ билигин аһатабын Билигин уже конкретно аһатабын. Конкретно ыла чугаһыыр буоллулар. Икки суордаахпын диэн билэбин. Биирэ эдэр, биирэ кырдьаҕас. Бу мантан бу хаамара иһин курдук чугаһыыр ата илиибиттэн аһыы илик. Куруук баар холобур. Ну, типа эдэрин кырдьаҕаһын хантан билэҕин? Биирэ арый улахан, арый улахан уонна бүттүүтэ туох оҕус, онтон биирэ арый молодой. Бу манна дьон курдук манна хурдук кыра байлар эбит. Онно хурдур бу жестко лахаттар. Да. Бөдөҥ иин байлар оны. Тылаарыһым орлуон иин кэлэ жута болуды. Көрөн баран хөкпүтэ эмиэ. О, жестко мистер эппыт. Эн аатаан. Ким эми Жориктен амматтан эми фанат кэлэ жута хааныр. Братан, тылаары ол болун көрөн баран. Туттула мистер туттулаттар инде. Каҕан кудуктар да. Э, башы, бу мандык улахан байлар мандык. Каккан курдук мандык. Улаханнар мандык. Другой ең байлар. А то өссө хоту өссө жускулахаттыр. Оннук сордор Оны инеген астынан бар наһаңаралар. Намтан холобур биир ол клуб күллигеле жубута. Ол кene баһаңа хиттим диэбит холобур. Суар индигел бахтаңар. Ыры бах холустаахт. Инжиңер өссө киһилии гинаңар. Ыры көйдөх көтөр. Дуо. Киһилии даҥар эне. Попугай курдук. Оны иңер асты ыстырбатын тахарар холобур. Кул кул индиентен холобур. Бардын. Биир қақағыр кере жыбат холобур. Туу бардын. Онна именно бэйэҕэр Онна бэйэбэр ылыммытым диэн тол биир өттүнэн ол иччилээн айыргаан убастаан онно ол убастаан реперскай темаҕа туох эрэ эмиир наада буолар Типа бэйэҕин холу билиһиннэрэр кыыл курдук Underground house диэн итэҕэн да. Underground house холу көтө сылдьар холу суор олоҕор майгынныыр house Чэнни курдук атаак ол күүстээх ол дьоҥҥо уйуттарга баар буолар эбит. Хуор. Барыларыгар баар буолар эбит. Диэбиттэр. Уйуттарын кытары билсэбин. Олар арылдьыт курдук суор бастыгынан баар буолар, а так дьиҥ бэйэҥ кыылыҥ атын буолар дииллэр. Өссө киһи бэйэтэ эмиэ кыыллаах буолар. Миэнин эппиттэрэ эмиэ, только киирэлик диэбиттэрэ, кэнниэрин дьэр диэбиттэр. Бэлэр диэбиттэрэ дьиҥнээх. Атааҕы хуол барыбытыгар баар буолар. Тарыжы кыдьы кыдьуганы билики итайбакка жаан онтон бил хирге эн жан холо таккан бардыҥ ин даҕаны холобур хир аттыҥ ин даҕаны. Онно холобур кэлэр хир атабын бу. Туран бардым да кэннибитин кэлэн жабаралар хараас. Тутан эбэтэр дьиэбэр тиэргэммэр тааран урдум тараас кэлэн. Били көрө жаан. Хирге жаны ми көрө жаан батыга жар. Ирээттибини постоянно ирээттибин. Ота? Те ирээттибин кусулардахпына холобур хоруйан ылбаппын иһин. Ирээт. Ирээт. Олата? Эсибити? Ирээт диэн оттон ол доля. А, бэсаҕан Доля. Доля лыыбын иһин хоруйан. Дьаһайалар араас. Сен сииллэр. Оны куругустуохпун иһин баарабын курук маннык чугастаан иһин. Именно оннук момент кэлбэт. Именно телефон хумбаргын апан барты бары дьаалалы кодьаалалар. Билээһэллэр да. Билээһэллэр. Эй, кына кэрин олох кэрин кыдьыраас бей дьүөр олорор буоллахтарына видео олор ини. Соннук буолаллар ини ханжар өйдөһөр өйдүүр курдуктар. Онтон ити ырыаларга туһах иитэбин ишинде реально туһахтыгын. Тоҕус ааспыттан туһахтыгын. Ордах биттен туһахтыгын. Ол аҕана оҕолор бары туһахтыыр этибин билигин ким да туһахтаабат олор. Оннук улаатан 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 күн бүгүҥҥэ туһахтыыр этим көнөн быйыл быйыл туһахтаабатым. Былырыын илдэрэ аял туһахтаабытым. Чугас. Э, быйыл туһахтыа атам бар аңар атам аккастаабыта. Ол иһин тохтообут. Атам уже блин наһаа хаамаммын өр хаамтахпын хаамтарбап буолан хаалбыт. Күскэ хаамачында. Аа, күскэ хаамаммын. Төһөнү? Түүнү быһа хаамаммын. Көстөөх, көстөөх эдэринэн. Очо ити ити этэриҥин ити образно вот по факту. По факту. Түүн ыллым даҕаны күн буолуо киэһэн кус көтүтэ барабын онно түүҥҥү үргүддьү кэрийэ бараалабын халлаһын дыадыл холор фонарикпын кэтэн баран. Түүн. Түүн оотоҕун. Саас. Күн. Күһүн. Күһүҥҥү. Күһүн кулахтыыбын онно сылдьам хатыы сылдьаммын непроходимо иһиллэринээн тыыраах иһиллэринээн то билигин химмат сыгылаайым буоламмын химмат ыкылынан дьабын оттон киһи кирбэтиргэ киэмин биир хатыы сылдьабын эбэлэри көйдөрөр киэн кэлэбин Өтө сылдьар сылдьар бар сылдьабын эрэллээх мээнэх били сылдьыбат индер бар сылдьыбаппын куруук аһаата аһаата сылдьабын дьээбэлээбэттэр көстүбэттэр үчүгэй Хим биир киһи куттанар хайда куттамаххын индилер хим биир киһи куттанар бастыы күннэргэ онтон үөрэнэ аала азарт буолала Туох шейдээҕий? Холобура, итинник бэйэм бэйэҥ кытта сылдьаҕын, хаамаҕын, хим биир отон туох эрэ романтикатын А, баар, булаҕын буллаа дии. Булан, уже били туох диэхиний ону хырыттаххына мин мантан ханна да барыахпын баҕарбаппын диэн өйдүүрү киирэр холобур. Бу миэнэ диэн холобур. Мин маннык дьахпын баҕарабын олоҕум тухары диэн. Бардыттан тэйэ алаан, бардын уоскута иһэр, короче, айылҕа бэйэтэ. Бэйэм бэйэм кытарартаххына. Онно дьоҥҥо эн көстүөххүн баҕарбат буолаалаан. Дьонноох эн китиэххин баҕарбат. Кими да көстүөххүн баҕарбаккын, холобур киһи буолаан хайандаалаан. Эбит атыырын бараалаҕын. Били бэйэҥ дьыбын ордоробун оннук оннук хаалаабыппын. Эбит. Да, постоянно туккуйдуу дьон тугура. Төрүө туккуйдуу дьон буолара. Туу туккуйдуу дьон. Мин холобура хаһан даҕаны соҕотох үүтээҥҥэ хаалар иликпин. Типа. То есть соҕотох бэйэм бэйэбин кытта хаалар иликпин. То редко хаалабын. Уну хаалар буоллахпына наар били телефоннаах то туохтаах то туора маннык хин би баа булар. Ол иһин хайыахпын эмиэ баҕарабын. Эннук бэйэбин боробуонан көрөхпүн баҕарабын. Оннук ба. Хин бир хайда эрэ бэйэҕин буларыҥ буолуо дии саныыбын. Манна особенно интернет баарыгар отвлекающий момент элбэх баа токуйдуохтаахпын токуйдуу сылдьарым буолуо, аралдьыйа сылдьарым буолуо диэммин ити ол иһин сибээһэ хиргэ бардахпына өрүнник сырыттахпына бэйэм бэйэм кытта сырыттахпына хайдах киһи буоларым эбитэ буоллар диэн токуйдуубун эрэ пока биир фразаны өйбөр тиийэн кэллэ уолаттар кинилэр сыанаҕа таххар э мин өтөххө таххар өтөххө ыттар. Кэмҥэ кинилэр сыанаҕа атталлар диэн. А то постоянно били сылдьарым өтөх үһэйэн таххам үрдүк бөтөхтөр имааллар. Онно кустар бааллары туһуох туру дуйне таххан көрөбүн. Ону ханы бу хааман иһэбин бу кэмҥэ ханнары буолаттар ханныгынаатах ыллыын дьыллар буолуо. Ону бэйэм бэйэм кытары не кэпсэтэрдэлээхпин. Туораттан дьон көрөр эбит бу ки бырахтар хайдахтын. Бэйэм бэйэм кытары тиһэбин. Үөрэнэ алпын уже. Бэйэм бэйэм кытары. Кым дьон көрбөтүгэр, конечно. Дьон баарыгына туу диарытын эмиэ таттарын ылабын. Таттарабын. Куан баһаналар киндахтарынан кытутумаппын уже кыайан. Бэйэтэ хамныыр. Эмиэ этиһэбин хайыгын. Ханаалар киирэллэр просто. Биир кэм билим туккуйдуу дьон туккуйдуу дьон куан баһаналар киирэллэр. Этиһэ дьон. Мен үчүгэй бахадара дьиэҕин холгун бек хаалаан хатыы баран иһин. Ырыасты хатаан киһи ылайар ырыасты бахан. Бэйэм бэйэҥ кытары кэпсэтэр, бэйэҥ абааһыларгын кытары кэпсэтэр. Абааһыларым диэн ааттыыбын олору. Дьэ. Иннигэр абарын куолууллара. Анны гыный, анны гыный, анны Үксүн куһааны басардылар. Били манан баар тохта кудук дьэ. Личность психической ыарыы короче. Көдөрүммүт туох. Барыта хахалыы буолуо. Баҕар туох эрэ көнөр игнырыы буолуо. Эмигин баары буолуо. Биһиэнэ барыта хахалыы толкуй. Сети ойууннаһан кэлин интириэһиргиибин. Ата оннук курдук туора баа буһаахпыт. Төти омооччу диэн ойуун аата бит аатар. Ону мен ханнык эрэ кинигэҕэ көрөн бараммын ити ылыммытым. Оҥооччу диэн ааты. Онто өйдөөбүтүм буоллаҕына ойууннар удаахтар диэн кинигэҕэ баар быһыылаах. Ол аат. Аатынан баран көрбүтүм дуо эбэтэр көрүөм диэни көрбүтүм диэн биллибэт. Аны диэбэккин даа. Аны мен диэбэккин. Аны ити чааһыгар, холобур ойууннаан чааһыгар. Ити урут ону маны көрөҕөн иин, ону маны этэллэр игин тап. Түүгүн түүрдэ буолбатын чохолот. Оҕо да хайдан хайаабыт буоллаххына умнара иһэллэр бит бээлэри. Умна иһэр эбиккин короче умна бэйэҥ. Киһи хаан да умнуо хоҕойн диһанырбыт. Буолбатаа. Анаан бээлэр хоруйан умуннара иһэллэр. Де, болон хөп, хотя умнубуккун хайдах билигин кэлэн өйдүөххүн. Умнубут улаат умнубуп. Бээлэр мен умнара иһэллэр барыта били секрет им баайы. Тайна, бу били хака оннук буолта итаара. Айдарбакка, биллибэккэ, дьоҥҥо кэпсээбэккэ бэйэҥ бэйэҕэр урдуруккаттан оннук буолта. Оннук быһыылаах. Сэрэнэн диэн. Сэрэнэн, сэрэнэн. Мэнэр иэн биэрбэттэр. Өссө туох? Өссө туу итаан. Туу билиэххэ баарагы. Өссө туох баары иһин. Туу билиэххэ баарагы. Бачча кэлэн олорбучча. Но. Кэпсээҥ кэхэ. Но. Хаан кэпсээр. Бу кэлэн. А, бу туу кэпсиибин да. Бу ньэҥ интервьюларым баалар ютубка видеолары мен чэһэне эппитим даҕаны билигин да тэми холобур биир даҕаны видеобун арыйан биирдэ эрэ көрбүтүм комментарийдан аахпатан сөбүлээбэппин аҕастааһы ин холобур улаттыр убаастаабытым болар ылһаттара эбистиэм этэ сразу тайда ганигынан жубутум атын киһиген жубутум мин буолбатах оннук ин баҕалар баларынан оннук эгоизм буолбаппын оннук маннык кыын диbe бар да бар таккыбыт таккыбыт дьон көрбүт да көрбүт турар да турар ону просто эти оҕолорум атын эрэллэр олор иһин көрүөхтэрэ диэн санааларын эмиэ киирэн ылаллар ол иһин эйиэхэ баҕарбытым уонна хакастааска эмиэ иккистээн барыахпын баҕарабын киһилии нормально бу бу кэпсэтэ олорорун курдук кэпсиэхпин баҕарабын ачкылаайын буолбаххай андеграунд бар буолбаххай киһилии сиэринэн нормально Онтон холобура ити музыкам баҕар тохтуон сөп диэбит курдук эппит. Они мыла холот тус бэйбэр эһиттэн бэҕэт икки бэҕэт тохоппулаа дии бэҕэт быһаарыныгыт буолар иккэрдигитигэр но онтон хин биир сүгүрүйээччилэрин элбэхтэр ол быһыгар мин баабын буллаа дии ол иһин хадера уопсай тылга кириҥҥит может быть блядь, Көннөрү таххарын курдук. Количество аччатыаххын сөп буолуо. Может быть, если семьяҕар тохтааҥҥын уклон оҥорон, но музыкаҕын холобура тохтоппотуҥ эбитэ буоллар ду эбэтэр атын хайысхаҕа ду огума иһин биир творчествоҕын хаайыахтааххын дии саныыбын. Оннук иһин биир творческай киһи оҥоһуута иһин биир оннук буолар иһин биир. Иһин биир баар буолар ханна бөтөһө да ол ыкпытын хаайбытын иһин иһин биир иһин биир такхаарын тукан. Интианыымын тохтообута буола дьаныым бэйэм да ону бэйэм даҕаны санаабар өссө даҕаны оҥоро иликпин куртуйарыын. Онон бу күн бүгүҥҥэ дылы көрсө иликпин холобур. Бэйэм курдук толкуйдуур, бэйэм курдук хуруйар киһи баар буолуохтаах диэн ханнара диир. Ол киһини буларым буоллар үчүн баа буолуо да. Буллахха туох булар диэби курдук. Буллахпына үчүн баа буолуо ол киһини холобур запистаан хайа хим тугу туһалам хин бэйэм курдук дьиэ буолуо диэми. Хайа һэм баран ол киһи көмөлөһөхпүн диэн баарым холобур. Салам ол тиэн. Толкуйдуур баар киһи көрө олорорум буолу баар. Баарым буолахана. Мин же курдук хуруйар, толкуйдуур, кистии сылдьар, хуруйар. Тээн рыжый деген диэн киһи. Уон төш усене шуйди хуруйар. Киһи бар болуктаах ба. Эмир бар. Ата биллелер Киһитен ордук киһи киһитен ордук киһи бар болуктаах болор. Антан аннык баар. Но хаһан Багар бу бэйэм бириэмэҕэр бэйэн эрэ баарым буолуо билин. Бэйэм бэйэбин, конечно, ону билиммэппин, но мин бэйэм бу оҥоро сылдьар рэппин итэн хуоттуубун ити. Атыттары таарыйбаккара. Холобур, атын ырыаһыттар рэпердэр элбэхтэр пугачтар, олору тохто диэбэппин. Шөйдер бу бэйэлэрин ыырдарын кэрдэ сылдьар дьоннор. Конечно. Мин бэйэм ыырбар бу бэйэм ыырбын халгыыр киһи наада. Дядям тугу Алгы туох бар буолан хаалан эп. Биллэлэр биллэлэр аҕай буолжеттан зацени трек инди кут. Аа, тунуну истэ хатыбын. Ону олох Пока чугас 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 турбат. Мэн мэн. Ото да биһагана рэп ата туга буолла, пига буолла дьэ. Пига. Оны мин тосчен ити музыка айаргар ити эттин де өссө шей музыкабын оҥорор иликпин диэн онно мин көрдөхпө туораттан эттэххинэ били эйиэхэ музыкаҕаларгын ким хуруйар дуо эбэтэр хайдах дуо Оннук иин наада. Мин профессионально оннук оҥорор иликпин холобур. Аха, вот инник композитордаан диye музыкальный продюсердаан Оннук иин оҥорор иликпин курдук. Оннукка тиийэ иликпин. Дьубутун курдук андырга дьубун бэйэм минус хачайдаан ылабын. Хантан баар или ким эрэ оҥорон ыытар сөбүлээтэхпинэ ылан тутта эһэбин. Үксүн барытын хачайдаан. Уруккулуу, оҕолуу. Үксүгүт оннук гынарга курдук мин эмиэ оннук хамныыбын. Онну компьютер булан записьтаабын бүттэ. Туох-туох продюсериҥинэ хампыһытарыҥинэ. Ата мин оннугу баҕарарым бу дьиҥэ. Любой киһи оннугу баҕарар бантан. Оннук хамныырбын. Онтон билигин холлоро музыка Эһэбин бадаммын. Понс оҥорор буһулаах дии. Аа, төчү уолтур үчүгэй байты хамныыллар дии. Понс, Баска Инвент, Моисей Кобяков телер диэки көрөх ханаада буолу. Ону биһиги Хыдьыппы курдук хыдьабыт, эмиэ мин бэйэм хыдьыптым дьон билэр эрэ дьоммун кытары билсэбин диye курдук бэйэм ыырбар. Билсэ көрсө хатаабаппын скромнайбын. Чэ Петяныын билсэбин чэ эрэ Урдур ката билсэбип Вайлтын. Онно бу Вайлды хамны жырбыттын основы үөрэ. Вайлды арда. Вот. Асын зодиак. Уже уже аспыта болу бу. Уже зодиаген болан аспыта болу. Оны били миэхэ барыта били маннык туох курдук. Оруобуна буолуохтаах миэхэ буолар түбэһэр. Оруобуна ымпыгар-чымпыгар чааһыгар тиийэ. Холобур буола турар буолахпытын холобур курук оннук хойутурбуун иин холобур хойутурбуун хойутаабаппын иин долгуйбаппын холобур любой ситуацияҕа миэнэ барыта ымпыгар-чымпыгар хэп түбэһэр оруобуна маннык тук-тук-тук хайдары уже буолбут курдук буола турар курдук эбэтэр эбэтэр сир эн тул эргийэр курдук эбэтэр ити барыта мен эрэ төбөм иһигэр баар чокорушон эми толкуйдура Онон үчүгэй эрэллээх дьон куттаммаппын тохтон даҕаны. Өлүүттэн да кытта куттаммаппын. Киһи барыта эмиэ барар. Өлүүттэн куттаммакын дьэ. Дьикти баайдыр. Мин холобура лично хайыыбын. Ону били куттанарыҥ диэн туох ба били. Мин кэннэ хаалбыт дьоҥҥор аһыы, кыһыы, аһыйыы, ахтыы, ахтылҕан, кыһыйыы. Ол Ол киһини хайдара маннык бутук гынар. Отон уһун үйэлээхтик олороххун баарыбын. Эһэбин бадаммын. Оҕом биһэн туолбут эһэм. Туолар. Онно кини курдук эми уһун үйэлээх буолуохпун баарыбын. Билигин хаспыт 33 бүттэ. 33. Олохпут аҥар уже олох. Өссө хотя бы 30 сыл олорор киһи олорор. Минимум. Минимум, минимум. Хэттуҥ иин тиийэр киһи. Өссө ону маны оҥоруо типа. Оннук ба. Клип, то ким баҕар киинэ, киинэ устуоххун баҕар бана бу мечтам. Жара. Көмөлөһөр олонно. Бабы бабы. Типа бэйэм туспуна. Бэйэм тускуна? Биир үчүгэй идея бар. Ити эмиэ даҕаны бэйэм туспунан буолбатах. Эмиэ даҕаны омооччу туһунан. Былыргы ойуун туһунан. Маарын хайда да туох туһунан кэсэппиппит үчүгэй крутой ырыа диэн тематыгар итиннэ маннык Сахалыы алгыс курдук туу эбэтэр хайдах туу маннык туох инник толкуйдар бааллар дуо? Аа, то бааллар аха. Маннык позитивная энергия диэбит курдук хадара маннык таптал буолбакка диэбит курдук да эбэтэр хайдах туу Лирика буолбакка да. Ну, аха, лирика буолбакка Билбэтим билигин холобура хайдах музыканы Атын билигин барыта туох быһыылаах билиги хаҥас оскуола диэн кэлэн турбут эти музыка хим биир нуччалары көрөлөр бу билигин олар скриптен ет болду ским болду мен холобур хуа мин холобур нигер олорон бапын холобур киирбэт мия хатаабаппын даҕаны тойдох онно мити музыканы иһиттэхпинэ холобур миэхэ бар биирдэ бистэнник иһиллэр бар Бартын биир курдук. Мин иннигэ хумаарбаппын, иннигэ тыахпын хумаарбаппын, иннигэ бииринэн холобур. Баарды буоллаҕына иһин биир хайдар атыннык хайыам этэ. Оҥоруом этэ. Онно таһақылыы, оннук чисто таһақылыы оҥорох хумаарбаппын тойтохха кэлин дьон хорох дьонум хайыыллар холобур истээччилэрим. Эн наһаахылыы баран эрэҕин истэ урукку ырыаларыҥ наадалар урукку курдук ырыаларыҥ тиийбэттэр дииллэр холобур шокомуни курдук ырыаларыҥ индианы оттон биир публикация диэххэ эмиэ атыннык кэпсиир холобур аҕаастаахтарын холобур оннуктары истэллэр холобур хөбүлүүллэр холобур саахалыы оҕус иэрахсиккиэри суор суор көҥүл Онтон разнообразный баай. Билигин музыкаларгын оскуола оҕолоро истэллэр дуо эбэтэр холобура кэнсиэрдэргэ биһиги таһаастылар кэлэллэр дуо эбэтэр Оскуола оҕолор. Оскуола оҕолоро истэллэр эбит. Этэ этэллэринэн бары оскуола оҕолоро. Оскуола миэхэ манна бары истэллэр индитер хол дириндилер ол үөрдэр хол истэллэр эбит хата истэр эбит китти хата. Оннук маннык ол дьоннор истибэххэ дьиҥнээх рэптестим. Ол ататтан будущеең өссө улахан була. Аа, тахата бу поколениене хабар булахпын ула өссө үчүгэй була. Эстибэппин холобур. Уже все. Бээн бириэмэҕэр истээччилэрдээх. Поколениелар хаппыт буоллаххына, онтун улаатан эмиэ эн мин ылырбын улаатан эмиэ халгыы бара туруо диэн эрэнэбин. Но Онон үчүгэй. Онтон туох биэрибит аажы түмүктэнэн эрэр. Өшө баайытык кэсеттибит. Чочокка онтон туох өссө обычно маннык э ба туохтур буолбутум. Сөбүлүүр киинэлэргин этэттэр амахта. Бес киинэтэ этэн бис. Бес киинэ дьэ. Любой. Мин буоллаҕына туохтур сөбүлүүбүн дьэ. Триллер, ужас ити жанрын сөбүлүүбүн. Онно ити ким диэн киинэ бар дьэ? Кузнец и дьявол диэн киинэ бар. Көрбөтөҕүм. Көрбөтөҕүм. Ол киинэни көрөр, ол киинэ сценарийа, сюжета үчүгэй баайы, интригэһин баайы, дьиҥнээх баайы. Киһи көрө олорон, аа, бу маннык эбит, баайшатын киинэ буолаан диэн аабытын атын киинэ буолаалар. Кузнец и дьявол диэн киинэ үчүгэй. Онно бу диэн этэр кыам хуа Айгыр Так бааллар. Эти биири де. Эти биири пока эти биири Биир киинэ туппа. Еще ба киинэ ди. Киһи хатылаан көрүн хеп. Уну көрбүт кинилербин көрөбүн эмиэ. Ата болун болун именно бэн хөбүлүр бу көрөөччүлэр холобура өйдүүлэрин гына маахта бу кинини сөбүлүүр диэн. Багар көрбөтөх кинилерин этэн дьэ. Не. Классика да болун. Это классика. Бригада билибин сериал. Та хаста да көрбүтүм. Хаста кие хаста да көрүнөп. Онна эти отбросы барбыт. Отбросы. Итинни егенчи сериаллар. Көрөбүн. Ата аныгы сериаллар иһин көрө хатыыбын. Эрээри. Наайдар. Эти туох им барбыт маскалаан дьоннор бааларбыт. Тухтар айттыр. Ким диэн этэй? Игра кальмара. Игра кальмара. Мин бастакыта үчүгэй этэ икки Мин бастакытын да иккиһин даҕаны көрөлүкпүн. Да. Эме хайабаппын. Не вставляет. Жо осенан ужастары билэн көрөбүн. Ужастары көрө хатыбын. Фильм ужасы диэһэбин оннук. Хөбүлээбит комментарий дөрүшүй булан көрөбүт. Поворот не туда. Басты икки чаастыр. А, оны хаамы үчүгэй туох диэн. Джиперс Криперс басты икки чаа. Уоннааҕылара вообще дьаалааш бүтэр бут. Дьаалаах. Кии көрүндү кыбыстыр. А так басты икки чаа чуккай. Оҕо дьон көрүлээччи билиинди көрөбүн холобур хатылы-хатылы. Дьоҥҥо даҕаны көрүҥ диибин. Көрөлүк дьоннор бааллар эбит. Бааллар бу. Мини. Жөбагина кии көрөнөр. Онтон сахалартан Хэттээх хири явно хайыгы. Э, хагаларга ох. Хагаларга биирдэ нормальный уже соп. Ну, хагалартан тэн киинэн көрөөччүбүн. Убаһайтын. Уонна эти эрди детсадтары эти. Кэскил. Кэскиллээҕи кэскил. Уонна эти бүтэһик киинэлэр ханнык этэй? Ити туу диэн киинэлэр бааллар дии. Трупа ген. Ити ханна көрөххө башини көрдү хатаабытын баши көрбүт. Пока хох, пока тахал. Детсадта биликимere диэн эмиэ туу киинэлэхтэр ата эмиэ тулар ханнара. Юбилей тутуохта туора. Э кандидат ин. Оны ин көрөлүкпүн холор. Тахпыда. Оны ин көрөкпүн баарыбын холор. Атаа ол детсадтары хин үксүн көрбүтүм. Күлүүлээх диэн, үчүгэй диэн. Атаа ол ужастар гиннер ген ох. Ата кыра оҕо дьон көрбүтүм кини миэнэ гин диэн. Но таһымы бэйэҥ билээн хайдаҕан киһи киинэ таһымын уже үрдээн хааларбыт тиме омук киинэлэрэ баарыйын буоланнар. Оннук киинэлэри көрөххүн баан тэҥниигин олор. Үчүгэй баҕана киинэ таххара улатын таххар ба таххахтаах ба. Эйиэхэ үһүс чайхаан таххар. Төртөн икки минутите бар. Постоянно барыгыты харазы пете. Төртөн икки минутите бар. Оны өссө хүрбэтчени устуохпутун наада. Короче, кэтэһин үчүгэй баай киинэ буолуоҕа, эппиэт буолуоҕа, верьте, итэҕэйиҥ, киинэ үчүгэй буолуоҕа, ол иһин кып-кыратык кэтэһин. Эһи дьылаҕыт кэтэһэр эрэ диэн. Биһиҥ орохпут, таһарахпыт. Кэтэһин, короче. Ну, кэтэһин, кэтэһин. Мин өттүбүттэн эмэ бар буолуоҕа ол киинэ. Тоҕо этэ махта тохпут түмүк тэннэн эрэр онно манна көрөөччүлэргэ үчүгэй баайтык бэйэҥ тылгын тыл этэрин да көрөөччү маны көрөн баран күннээҕи олоҕор туора маннык мотивация мотивация эбэтэр бу уол хэпкэ эттээйин диэби курдук туора маннык үчүгэй бай толкуй эбит диэги диэби курдук баар буоларын гына Оттон күндү көрөөччүлэр олоххо үөрэтиэхпин баҕарбаппын ап. Ээ итиннэ да. Күндү көрөөччүлэр олоххо үөрэтээччиим буолбатах кими даҕаны олоххо үөрэппэппин иһин ап. А так төһөннөн түргэнник бэйэҕин булаҕын өйдөнөҕүн онтун кумантайдаргын умнаҥҥын эбэтэр ол олох оннук очуостарыгар охсуллаҥҥын куһаҕан түгэххэ тиийэҥҥин бэйэҥ бэйэҕин илэ хараххынан көрөҥҥүн туораттан көрөҥҥүн оннук өйдөнөр күннээх буоллаххына күүс биэриэм этэ эйиэхэ то күүстээх буоларгар баҕарыам этэ оннотон хаха эригэр олоробут хаха эрэ диэн кып-кыра кыра Россия сэрии буола турар. Ити дьаматын аҕыйах маарбап. Манна глобально ылан көрөбүн толкуйдуубун куруук дьара. Олор эргитин умнубаҥ. Онно олохпут устан иһэрин устан иһэн барыһын би система олорор. Бары тэҥ. Киһинээн эбэп буолун хааннан киһи барыта кыыллаах иһигэр хас биирдии киһи. Кими дэһэн эбэп буолун. Киниттэн хаҥарбат буолун. Главное дьоно киниттэн хаҥарман. Киһи тыла астаалар киһиэхэ. Киһи тыла охтимэн аапеттер. Онно арастан сылдьын хахалы итэҕэлгитин үтэримэҥ. Ити эмчиттэр томчут алгысчыттар ити оннуга да оччо кытыананан бэҕэ тарасына сылдьын. Дьон аҥатыттан куһаҕан куһаҕан энергияттан иһин. Иһиргитин амкутун аһата сылдьын уна. Төһө да ыраах тиийдэргит бу куоракка бардаргыт. Мин холобур деревнябыттан куоракка онно манна бара ыраах иргэ барар курдук ананан курдук. Барын аһата аһата барар. Төһө да хайдыылаах уйаакар битиҥ иһин иччилэргин умнуоххунаат. Вот. Махтал эппиккэр. Уна кини доҕоттор түгэҕэр тиийбит буоллаххытына түгэҕэр тиийдим диэн комментарийдаллара хоруйун. Эһиэхэ көрөөччүлэргэ улахан махтал. Эһиги баар буолаҥҥыт биһи подкаспыт бу уһуллар, үлэлиир хамсыыр. Онон биһигини бииргэ булбуккутугар барҕа махтал. Барҕа махтал. Эһигини кытары бииргэ буолла этэҥҥэ подкаст. Махта, мин Айдын Ате. Чэ, этэҥҥэ. Этэҥҥэ. No. Четко, четко. Четко, четко, да? Чэ, үчүгэй. Дьэбэ. Сам Этэрбин эттим аа. доволен, да? А, доволен, аа. Этэрбин эттим булах.